APHLC ke la ke election ke hai Georgia phan le ke claim kali muthe election hai hete thang da son ka pre ka kam ke akim ake the ke claim dun long le de titi non dakta bisaralam dak hapu lang ting nangi puta nitum power nitum ji election hai det son te ting et popole hai ra non ting te det lo a Pherangke ting pota pe dak thu phun lo man non dak ke phari ke phik kep bak do along lege munitum ningkan ke thom phli ke dak kheti claim kle det lo sok e det lo la si la dak isia bang phari chiri kep do dak ho la so chiri kep bang sin ni tum APHLC pen hidi sok e det po pula pen non pinita ke elo tumi pen lo ke cheng la pen la tang te ti ke claim bom po sok yong si et un e pulo tang te da bang ke han ke ti si claim po pula a thema ile tum jong hele ke che do man phlung nangi pu bom sita a methang tum yong si hidi sun se a methang tum yong si chai nong da pang reng re pulo tang te la ke bang phan phlung nangi pu ke la ke ki pu yong yong chot election ke hai je phan chorana la pen hala APHLC tum phan election pape hai hedet ji pok akam ke claim chorana pusini tum matha athema APHLC tum bang si hidi bang ke claim nei long le kheti ke claim nangi la pen dukan do nai pu aning ye ver tum la athema la do dete long le long akam claim klete itum a det ke chirayun e la pen itum a khaita chirayun e la thuke kitab along ta tok do la pen itum thek prong alam la la si non ni tum APHLC tum bang ke kheti ke claim la hello akam lo kheti ke claim along si non kheti ke claim pai in koi an ke kheti pe claim toy si ni tum meeting an ta do de lo procession ta do de lo procession ta mo pai in koi ni si doji polo ni tum di phua ma si doji la pen non mat ke tot prong la bang phokep ba po son bang la ke non jong si police pen permission long pon de pen nap pen ni tum hunger strike doji la 125th amendment la so 125th amendment silam lote ponchayat aron pen la pen sik schedule aron ke paching bar chiji pusi halada ke to et par pusi pu paching bar chiji pulotang te la ke kaningje je chot anat lo sik schedule ke nang nelo ponchayat si pedo chot anang po lama bang lo la ke athe et par pupo ponchayat atum phansi poisa nang lu chot po amen sik schedule tum nang lu le det pom po ke an ke tum ta poisa si ke long nai coverin ke tum ponchayat la chi pu et nang pu po ke ma dia ja tum ake the tum pu po an ke tum dun rup la pu ya lam bang ke hunger strike ke ni tum permission ke hang dam lo pini yong si permission long lo te pen up pen lo cheng po ni thom do yi pen up dik la pen agos isi a point do la 125th amendment ke la ke modify nangi pulo tang te haladak article 280 paragraph 3 subparagraph 1 along haladak union government state government pu hadadak ke tok do haladak si ilitum autonomous state pahala dak tok dundet nangi union government state government and autonomous state pahala dak tok dundet nangi athema article 275 long si autonomous state article 244 alam hadak si ke tok do lapot la si 275 yong si ili enante ilitum autonomous state ke long ji ining ke thedo seta 280 long ke article 280 along ke hadake autonomous state alam tokte hadake itum hanang pipe det phala bangge 275 long bangge 275 bangge schedule tribe tum phan la pen autonomous state pu sit dhake tok alam do hadake article 280 244a wala dake tok do la pu yo la sini tunge pulo pen hunger strike da la 275 175 125 amendment abang la ke lar chot nangi pulo ni tu ma prang anon sorma phang ki pidun tang do hala so teng claim nangi pulo mo pen pulo union government state government la pe autonomous state hala dak tok dun det nangi kanana tong nang litum ki doi ni la la ke difusi doji adim kangwai ke sia bang ke
la disia office ang no hala ATM de hadi hadak adung kalite ladak yong si kroi kri pulang te di no hala Don Bosco school ang no hadi hala dak aprang hiti so dodo daily market dodo hala dak si doyi pulo kamata di bichot po hala 280 long ke hadak ke panchayat la pen municipal alam si hadak ke tokdo non tokdun bor ipo he hala BB po along autonomous council po hadak tokdun po hedi tokdun det lo te la ke panchayat pen homan po ilitu maba ilitum astetas sama la si astetas kache pohoman medaji ilitum astetas aprang ben kang tuiving do hala so kang tuiving ke pedoji polotang te article 280 paragraph 3 a along paragraph 3 along madlo arkom hada union government poisa ke thagi union government state government po along hala dakle autonomous state pahadak tok dundet ni kali te haladak autonomous state puyong autonomous state lapen Karbialong autonomous council pahadak tok dundet ni lahelo ni tum ke hangdun aprang beda lapen non tala si hang bom lo an ke ilitum poisa ta long po long muchot silak lapen ke ilitum as teta samang da do bom po